Hola, ¿cómo están? Bueno, ahora presten atención que hay unos huevitos que tienen sorpresas. Presten atención, ¿eh? Ahí va, ¿eh? Un besito. Espero que estén muy bien. Hola, estos son unos huevos sorpresa. ¿Qué tenemos por acá? A huevo Bartolito, huevo Bataraza, la vaca Lola y pajarón. ¡Momento! ¿Qué hacen? ¡Oh, no! ¡Se han ido los animalitos! Vamos a buscar al huevo Bartolito. A ver, creo que ahí está. A ver. ¡Sí! ¡Ahí está! Muy bien. Abre. Muy bien, ya tenemos al huevo Bartolito. Sigamos buscando. A ver, al huevo Bataraza. A ver, creo que... A ver si la encuentran a Bataraza. A ver, creo que ahí está. Veamos. A ver. Vamos, ¿eh? Muy bien. ¿Dónde está la gallina Bataraza? La Bataraza, la Bataraza. ¿Dónde está la gallina Bataraza? La Bataraza no está. Bueno, ahí ya tenemos a la gallina Bataraza y a Bartolito. Ahora vamos a buscar a la vaca Lola. A ver, vamos a buscarla. ¿Dónde estará la vaca Lola? Vaca Lola, ahí está. Muy bien. Qué linda la vaca. Abre. A ver. Muy bien, tenemos al 3 amiguitos. Falta uno más. A ver. ¿A quién? ¿A Pajarón? A ver. Si lo encontramos al Pajarón. A ver. Ahí está, Pajarón. Muy bien. Abre. A ver. ¿A dónde está Pajarón? Muy bien, ahí está. Muy bien, tenemos a los 4 animalitos hermosos. Miren, muy bien. Bravo. Los huevos sorpresas. Muy bien, ahora van a bailar los 4 re lindos. Y ustedes van a bailar con ellos. Les mando un beso. A pesar de todo lo que dicen de mí, podemos intentar cantar todos juntos. ¡Una orquesta! ¡Prueba el micrófono! ¡Exacto! Ahora ustedes dos. ¿Estamos listos? ¿Funciona el autobochinchero? ¡Muy bien! 1, 2, 3, 4.